Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Zoo li nej pom ntawm uas daim duab ntawm no, tsob tshuaj no peb hu ua tsob uas zaub hiab no. Tsob tshuaj zaub hiab ntawm no mas nws kuj yog ib tsob tshuaj uas noj, peb cog coj los noj xyaw ub xyaw ni tej, xyaw nqaij tej. Tsob no mas xyaw nqaij tshis mas kuj qab kawg nkaus li na. Tab sis tsob tshuaj no nws kuj yog ib tsob uas, tsob zaub hiab no kuj yog ib tsob tshuaj uas zoo tau ob peb yam tshuaj thiab. Hnub no kuv ho yuav los piav txog qhov zoo tshuaj ntawm tsob uas zaub hiab no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws ho paub. Es yog nej tsis tau paub hais tias nws zoo dab tsi no ces nej ho los kawm mus es ho tau yoom. Yog tias leej twg paub lawm los tsis ua cas, los saib seb tej yam kuv paub ho puas zoo ib yam li nej paub thiab. Raws li kuv paub mas tsob zaub hiab no nws zoo rau uas cov neeg uas tsam tsam plab yom, ces nws noj mov rau, ua rau nws noj mov ua rau plab sib tsis nqeg sib tsam tsam, noj tsis tau mov, ces cuag li uas yus lub plab muaj muaj pa yom. Ces koj mus uas de kiag uas peb lub ntsis tsob zaub hiab no coj los tsoo mos mos rau hauv lub ntij, ces koj muab coj los muab dej kub hliv kiag rau ces koj haus tas ces nws haum ces nws yeej zoo, zoo nag na. Ces koj lub plab nws yuav nqeg, nqeg zuj zus nqeg zuj zus mus na. Ces haus ob pluag xwb ces nws yeej zoo kiag lawm. Thiab koj haus tas mas koj muab cov uas phuam coj los npuaj koj lub plab ces koj muab coj los muab tes los zuaj, ces ob txhais tes zuaj es los rau zuaj koj lub plab los rau hauv koj lub nti ntaws na, zuaj ob sab los rau ntawm koj lub nti ntaws, ces nws yuav zoo sai li sai tau na. Tsob zaub hiab no nws tseem zoo rau cov neeg uas nws raug no yom, raug no es nws noos noos thiab uas txhawv txhawv ntswg. Ces yog nws raug no li ntawd ces noos noos txhawv txhawv ntswg li ntawd thiab uas no cuag taub hau nyav nyav yom, ces koj mus uas de kiag cuaj lub ntsis zaub hiab coj los xyaw rau ib qho qhiav me me luaj taub ntiv tes txhoov mos mos, ces koj muab ob yam no coj los tuav mos mos ces koj hliv dej kub rau, hliv dej kub rau ces koj muab coj los haus. Ces koj haus li no mas haus tau ob hnub mas koj qhov uas noos thiab txhawv ntswg ntawd nws yuav zoo zuj zus mus na. Tsob zaub hiab no nws tseem zoo rau cov neeg uas raug tej yam uas kab uas muaj taug tom nyob li uas laum pib tshooj los yog nab, ces koj yog tias koj raug tej yam uas ntawd dawm tes dawm taw ces koj muab kiag tsob, muab de kiag ib co zaub hiab coj los tuav tsuag tsuag ces koj muab haus kiag cov kua, ces koj muab kiag qhov uas phua ntawd coj los qhwv kiag ntawm qhov chaw uas nws tom ntawd na, ces nws yuav ua muaj peev xwm uas raws tau tej taug. Yog tias tej yam nab uas nws tsis heev mas koj yuav raug uas koj haus qhov tshuaj no xwb mas nws kuj tsis tau tias muaj nqis heev na, ces koj yuav tau mus txog tej kws kho mob thiab, tab sis nws yuav pab tau koj tam sim. Tsob zaub hiab no nws uas kuj tseem zoo rau cov neeg uas mob plab es tso quav yom. Nws mob plab tso quav vim tias yog nws lub plab uas no no es nws vov tsis zoo es nws mob plab, es lawv sib hais tias raug no thiab no, mob plab raug no ntawd. ces koj mus de kiag peb lub ntsis zaub hiab no coj los xyaw rau ib qho qhiav me me thiab uas ib qho uas peb lub ntsis nroj keeb meej los yog nroj paj dawb. Peb lub ntsis zaub hiab thiab ib qho qhiav thiab peb lub ntsis nroj paj dawb. Ces koj muab peb yam no koj muab coj los tuav, ces koj hli dej rau es koj haus. Ces ib hnub koj haus ob zaug xwb ces koj plaj yuav zoo na. Cov uas zaub hiab no nws tsis zoo rau cov uas yog tias koj mus tsuj dej tej ua rau koj tej taw nws hle liab ploog ces koj muab tej zaub hiab no coj los tuav, ces qhwv los nws kuj zoo tib si na. Coj los tuav qhwv nws kuj zoo. Yog koj qhwv li tau ib ob pob mas nws tej qhov nqaij mas nws yuav qhuav thiab yuav zoo zuj zus mus. Nws tseem zoo rau cov neeg uas zoo rau mob rwj thiab na. Mob rwj los yog mob uas muaj pob kab ntxaus tej yam ces nws tab tom mob mob ces koj muab tsob zaub hiab coj los tuav coj los qhwv rau yom, ces nws yuav ua rau koj lub tej rwj los yog tej uas pob kab ntxaus tej mas nws yuav tuag, yog tej lub uas nws mob loj mas nws yuav paim sai sai na. Tab sis mas tsob zaub hiab no mas kuv hais qhia rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv nej sawv daws, nej tsis txhob muab coj los yoom ntau ntau thiab los muab coj los noj ntau ntau na. Tsob zaub hiab no nws kuj yog ib tsob zaub noj thiab, tab sis peb noj ntau mas yuav tsis muaj nqis rau peb, vim tias noj ntau yuav ua rau peb uas cuag li hais ua rau lub zog txiv neej thiab los zog poj niam uas nws yuav ua rau tej txiv neej thiab tej poj niam tsis tshua nyiam pw ua ke yom. Ces ua rau yus lub zog ntawd uas nws yuav ntaug ntaug yom, ua rau yus lub zog txiv neej los zog poj niam ntaug ces yus tsis nyiam los pw ua ke lawm. Yog li ntawd nej uas yuav tau ceev faj qhov no na, ces peb siv los kuj siv rau tej yam peb raug siv xwb, thiab peb noj los peb kuj noj kom tsawg me ntsis, txhob noj ntau ntau yom. Hais li no qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij nej paub. Qhov uas kuv paub tias tsob tshuaj no nws zoo dab tsi rau dab tsi ces kuj tag li ntawd lawm. Yog tias leej twg ho paub tshaj no ho qhia rau peb sawv daws thiab. Thov kom ib tsoom niam txiv nej sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo, zoo siab tshaj plaws uas peb tau sib ntsib thiab nej ho tau tuaj mloog kuv tej uas piav txog tej yam tshuaj ntsuab no. Nyob zoo nej. Yog leej twg uas xav tau hauv tshuaj twg thiab los yog xav tau hauv tshuaj rau tus mob dab tsi no ces ho hais los seb peb ho puas paub txog tej yam tshuaj ntawd ces peb ho mam li qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws, es nej ho tau coj mus siv.